Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 24. No di mo dusaan ti anak mo, di mo ay ayatan. No ay ayatam, disiplinaam. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampo dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino tinangalam iti dayto a pencil case. Kuha nanang, napidot ko. Di nakulbudan si ka, Jeline. Ibagam ti agpayso. Si Kamot Maya. Kinuna na lang arudan ang napidot na. Apay asan ka mamate? Amok ti anak ko, manang Wendy. Amok no ulbudan na kung no saan. Ita, Jeline, ibagam no sa dino tinangalam iti daytoy. Kayat mo ang mapanak iti pagadalan nyo. Kat damagak dagiti kaklasem no asino ti akin kukuha iti daytoy. Kuha nanang, inalak iti bagti katugaw ko. Nagpintas ngamin. Kan awan gamit ko akastoy. Anya? Saan ka di nga imbagakan ka amadi tagtakaw? Sorry, nanang. Gapo iti daytoy nga inaramid mo. Madusa ka. Ala, agtalikod ka. Nanang. Anya? Gapula ang iti pencil case at tinakaw ti anak mo? Bautam? Kas malaribo ti tinakaw ta anak mo, mate. Saan mo ka di anangag ti kunana? Naaramid na lang ti kasjay, gaputa awan gamit na akasta. Saan aga po nga awan gamit na akasta? Kat addan karbengan na nga agtakaw. Manang Wendy. Apay asa na matagtagarin ni Jilin. Inungtam ka di? Saan ko lang nga inungtan? Binaot ko pa eh. Tapay mal. Kasano? Tinakaw na ti pencil case ti kaadalan na. Anya? Naaramid ti anak ta ti kasta. Gapo ka no, taawan ti kasjay a pencil case na. Kasaritak man nga ron ni Jilin. Sana nasaya at dahi ta kapanunutan na. Sige, kasaritam. Tapno muna ama diti naramid na. Kat saan nanton nga ulitan nga aramidan ti kasjay. Agsarita taman, Jilin. May papanitian niya, tatang. May papanitim baga kanyak ni nanang mo. Sorry, tatang. Sana na maulit tayo dyan nga inaramid ko. Rumbang lang, nga sana na maulit. Anak, mapnag ka kumano anya nagitibanag nga daken ka. Sana rumbang nga apalam nagitibanag nga da iti sabali nga awan ken ka. Uwan, tatang. Isublim iti ka eskwela am ti tinakaw mo katagsori ka. Uwan, tatang. No adda kayat mo agatangan na gamit, nasaysaya at no pagrigatam. Mabalin mo man ti mapanagburas iti bayabas nga ilakom. Urnongam pinaglakwam. Kalpasan na, igatang mo iti kayat mo agamit. Saan kat ngagtakaw ka? Uwan, tatang. Saan kuntun nga ulitin ti agtakaw? Sobra mo, Deja Amaya. Binaot na kit din ti anak na gapula ang tanagtakaw iti pencil case. Ket, nagtakaw nga rod, di ba uten na? Kaslamat nagtakaw iti rinibo a kwarta di anak na. Kas di iti rumbang apa ng disiplina iti anak. Dakkel man wano basit ti gatad at tinakaw na. Panagtakaw lata. Nalabos mo. Kasano? Ket saan mo mat akabailan a disiplinaan ti anak mo? Amumat ajak kayat akabilin ni Oliver. Gaputan na patag unay kanyak ti anak ko. Dahi tati madikan ka. Ta saan mo akayat a disiplinaan ti anak mo nga uray makaaramid iti madi? Anya ti ammo na ngay kat saan pa'y anaan-anay ti panunot na. Makasursurun to ay itong dumakkan. Nasaysaya at matlaeng nga itatana sa papay. Ket masapol a madisiplinaan ti anak ta.
San ka ngagkamkamali amang kabil ka ni Oliver? Siyak tinagrigat anang isikugkan ko na. Iso asyak lang tadakarbangan namang disiplina. Oh, makamu ka. Ngam awan to nga ro ti pabasulam no dumakkel asaan anasaya at ti kababalin ti anak mo. Nanang, mapana ko nag-eskwela. Ayan ti balon ko. Mabit lang, anak ko. Apay ngamin ama sapol mo pailaang ti kwarta abalon mo. Adamot balon mo akanam iti pangal daw. Anya nga iti kanak inton reses. Adamot tinaling taas sa baay kusina ah. Uray awan ti mapanagis eskwela. Nulining tamot lang asaba ti balon ko. Apay mo't nga minapagbalunam iti lininta sa bata anak mo. Ang mga no katawan lang, dagiti gagayim na. Talaga katawaan da ka, nanang. Oh, adto iti 50 pesos, anak. Agyaman ak, nanang. Ay, kas kalabak nang. Igaed mo kid dita agadal. Saan lang at adawat ti kwarta ti amom. Mabalin ka di, Kylo. Saan ka nga agsasaw iti kasta iti anak ta? Pudnumat. Nagbababa dagiti grado na. Uray tapasado mat. Kahit mapnagkalatan akasta. Anya nga rod nga iti maramidak. No isulang ti pagpatinggaan ti kabaalak. Ay, wen, anak ko. Maawatak day ta. Tinapatag, aramidem, amin akabailam. Isumat ti aramidak, nanang. Maala, mapan ka nga rudan. Tama nga numala daw ka. Nanang, mapana ko nag-eskwela. O sige, anak ko. Alaam day to insagana ka balon mo. Kamutik you. Ano sam nga awan balon mo akwarta, ha? Wen, nanang. Saan mo nga apalan dagiti kaklasem nga dabalon da akwarta, ha? Marigrigat kami at adakkel mo. Iso nga igaed mo ti agadal, tapno napintas to ti agbalin abiyag mo iti masakbayan. Wen, tatang. Saan mo nga ulitan ti agala iti saan mo ako kwa? Dusaan ka no ulitam ti agtakaw. Diyak kayatan ti mabaot, nanang. Iso asaan akon nga agtakaw. Nasaya at matngarod no kasta, anak ko. Kala nga rodan anak, mapankanta ni, aldaway. Nagdiritso adagos ni Oliver iti kwarto na. Ay, simpak man kit di dagiti gamit na. Irwar kon ti pagbalunan na, taynawa kon. Anya kay daytoy? Wallet mate. Sino nga iti akin kuko iti daytoy? Kitaot man. Ni, ada picture iti wallet. Ay, Oliver! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ka din, nanang. Umay ka ditoy, kunak! Apay ka din, nanang. Apay daytoy awalet nga da ditoy bag mo? Napidot ko dayta. Kat, ada kargana? Adda, iso nga uray sanda kon nga ikan iti kwarta kiton bigat. Ala, mapan mo nga rudan ibasura daytoy awalet. Tama nga no makita ni tatang mo. Agungat day jay, no apay asaan mo nga insublay daytoy awalet. Hala, itid yung nga rodan, tayo naklangan po oran. Imbaglakit din, tasaan ang nagungat ni nanang. No apay asaan kong insubli iti akin ko, kwa daytoy awalet. Nalipatak matan nga inikat iti bag ko. Imbagak lang ang napidot ko. Ngam kinapudno na. Tinakaw ko. Puurak kit din daytoy awalit. Tapno awan sa bali ang makakita. Anya? Nakapidot ni Oliver iti wallet? Ngam saan nang insubli iti akin kuko? Ay, kat saan namat at tinakaw? Napidot namat. Kay kayat kumatan ata makatipidak. Saanan adi mawat iti balon na. Ay, unay kamatan manang Wendy. Kaasimat ti akin wallet iti dayjay. Ay, basol nan ah. Tadi na arnasan ti gamit na.
Isurom ko ti anak mo itinasaya at akababalin, manang. Napidot na nga rod, kunak lang nga rodan. Mapana ko nag-eskwela, nanang. Adapay kwartam. At dapay. Imbag man da kwartam. Sa dino tinangalami ti kwarta. Ha? Kuha, tatang. Nangalami ti kwarta kunak. Ay, inted ko lakay. Amo mo't nakilabak, idi na minsan. Kat impimpinsan ko na nga, inted ti kwarta na. Kastang agpaiso, tatang. Oh, kita aginot ka mo ti kwarta. Nakakaasi ti inam ang makilablaba. Un ka di, tatang. Nanang, papaaya banda kayo ije pagadalan? Tapay. Ibagak, ngam ikariyo asan kayong agungat ah. Tapay ngamin. Ibaga mo na. Agkari kayo pa'y ah. Alawanan. Ibaga mo, no apay apapaaya bandak. Kuha ngamin. Tinakaw ko ti koleksyon ti ka-classic ang nagsingir iti contribution me. Para iti project me ije pagadalan. Diyak mat among at dagayam CCTV. Anya? Ay unay kamatan, Oliver. Nakababain mo't day nga inaramid mo. Apay ang nagtakaw ka nga eh. Nagkari kayo asan kayo nga gungat. Iswasan dak kumamutan nga ungtan na. Ayan nga rod, ti kwarta tinakaw mo. Kagudwalangan tinabati ah. Tadang amin ginatang ko. Mapanyo bayadan ti kwarta ngay nalak. Anya? Mano, ti tinakaw mo? 10,000. Ay no, unay kamatan anak ko. Apay nga inaramid mo ti kastoy. Diyak nga rod amo nga da CCTV. Anya kayo matananang. Ala, iyag mo nga rod tinabati. Tapno 5,000 laang ang tibayadak. Anya matan. Ayan ti anak mo. Taikak ti pagnakman na. Ay isan mo akabilon lakay. Pangaasem. Agapat ano aramidam ti kasta. Makaamo ka nga ro damang bayad iti tinakaw ti anak mo. Di nakiramraman. No kasapulan nga agutangak. Aramidak. Saanin anasaya at inaramid ti anak mo? Gapumot lang daytakan ka. Ay mabalin ka di. No awan mo't lang ti may tulong mo. Sumardeng ka na sumanao. Nakababain tinaramid ni Manong Oliver iji pagadalan, nanang. Apay, anyat inaramid na. Nagtakaw iti koleksyon. Kat ide-review dati CCTV. Ni Manong Oliver tinangala. Anya? Ay, nakababain iti puli tayo dayta nga inaramid na. Ita, ammo mo no apay adyak kayat ama iruwam mo ti agala iti saan mo ako kwa. Wen nanang, pulos asaan kon nga inulit ti nagtakaw. Pangaasim manading ko, pautangan na kiti kwarta. Uray inutak lata na bayadan. Daytan ti ibagbagak manang. Kinasaom ka di anasaya at ti anak mo. Disiplina iti kasjay nga inaramid na. Tapno saan nan nga ulitan. Ti ibagbagak ti sungbatam maya. Adda ka di may pautang mo. Sige, pautangan ka, manang. Tanakababain no saan mo abayadan ti tinakaw ti anak mo. Ngam ibagbagakon. Disiplinahaem ti anak mo. Sikan tumatlaang ti agparikot no agtultuloy ti kasta nga aramid ti anak mo. Papaya banda kayo manan ije pagadalan, nanang. Anya, adda ka di manan inaramid mo? Tinakaw ko ti cellphone ni Dayan. Kat idi inusar na ti cellphone ni ma'am. Tapno awagan na ti cellphone ang mapukpukaw. Naguni iti bag ko. Ay na, apay ang nagtakaw ka manen. Saan ka di kinunak, saan ka nga agtakaw? Jakmat nga rod mo nga aguni gayam day di cellphone. Kaya't ko ngamin amadaan iti cellphone. Ngam amok asaan yu akabaalan ti gumatang.
Ay na, pasig mo na nakababa inti aramidam. Ag-transfer aklangan iti pagadalan? Sige, i-transfer ka. Ngam saan kan nga agtaktakaw idyo umalisam apagadalan. Nalawag. Wen, nanang. Bakit? Ayan ta iduldulin ko a kwarta iti aparador. Diyak mo Saan ko mo ta pinakibiyangan? Mapukpukaw ti kwarta nga indulin ko ijay. Sino kumangay ti mangala? No saan mo ngayon nala? Ti anak mo nga rod tinangala. Talo tay laeng mo titi balay. Anya? Kasaom ti anak mo, Wendy. Jak palabsen da ito nga inaramid na. Aglablabelsen ti anak mo. Lakay. Kinapudno na. Saan lang asika ti mapukpukawan iti kwarta. Uray siya. Kanayon mapukaw ti kwarta. Ket amuklatan na ni Oliver ti mga laala. Kat, baybay am kadilatan a dumakkel nga agtatakaw ti anak mo. Kaano kanto nga agbalaw, Wendy? Bayam kadilatan at taktakawan data? Pagarup ko no panagayat ti araramideg iti anak ta. Ngam, saan mat gayam? No di kat isursurok laeng ti anak ta ngagbalin adakas. Kat, anya nga rod ti plano mita? Manipod ita. Kasapulanan a disiplinaan ta ni Oliver. Diyak kayat adumakkel adakas a tao ti anak ta, lakay. No napatigkan ka, ti anak mo, naskan nga rod a disiplinaam. Saan mo nga ipalubos a madadaal ti biyag na, gapula ang itikillo a kapanunutam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampo, dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay Parang Tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.